Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Dean's Diary. Dan di sini saya akan bercerita atau mereview bagaimana Latifah Baby Spa. Nah, akhir-akhir ini Baby Aisyah lagi batuk. Jadi agak rewel gitu, batuknya batuk berdahak. Nah, ini pagi-pagi dia masih males banget buat bangun dan masih nungguin mbaknya yang mau spa sama swim sekalian. Jadi Aisyah ini susah banget buat dibangunin ya, kita bisa lihat. Habis ini pasti nangis nih. Nah, info juga buat semua bunda-bunda kalau mau pijitin bayi atau spain bayinya, maksudnya mau pijitin bayinya, harus nunggu dia agak lebih enakan ya, jangan pas lagi parah-parahnya. Kayak ini contohnya si Baby Ais lagi batuk. Nah, ini sudah dimulai. Jadi langkah pertama dipijit kakinya dulu sama mbaknya. Nah, Baby Ais ini beratnya 9 kilo, usianya 5 bulan, dan geraknya aktif banget yang sampai dia harus dibantu oleh kakak-kakaknya. Sampai segitunya harus dialihkan perhatiannya karena ya bikin kewalahan banget. Kita lihat kan tingkahnya ini, Masya Allah, luar biasa ini. Strong woman nih, bukan strong woman Dubun Sun ya, strong woman Aisyah. Nah, biasanya aku mijitin Baby Aisyah ini di tukang pijit bayi, maksudnya di dukun bayi. Di Madura itu dukun bayinya kalau mijit bayi sampai dia nangis-nangis gitu loh. Nah, biasanya si Aisyah ini kalau nangis keras banget kalau di dukun bayi. Baru kali ini nggak nangis, entah karena kurang terasa atau emang enak, atau karena emang terapisnya lebih tahu mana apa ya tekniknya gitu loh. Nah, kan sampai dengan duduk gitu caranya karena emang kewalahan, mbak terapisnya kewalahan gitu. Nah, kita bisa lihat kayaknya kayak enakan banget gitu ya. Nah, ini udah mulai enak ini badannya, dia udah mulai ceria, entah ceria atau udah mulai lelah. Jadi udah mulai bisa tersenyum, kita bisa lihat loh, seneng banget di apa ya, disenamin itu ya badannya ya. Ini mungkin bisa buat inspirasi buat ibu-ibu juga, buat bunda-bunda, gimana cara mijit bayi, gimana cara ngerileksin tubuhnya bayi. Ya seperti inilah kira-kira. Apalagi untuk bayi yang banyak gerak seperti Baby Aisyah ini, dia banyak gerak banget sampai kewalahan. Pasti lebih sering capek lah daripada bayi yang lebih anteng gitu ya.
pakein pelampung. Lah, sarannya buat ibu-ibu juga kalau mau spain bayi lebih nyepain bayi apa ya, kalau mau apa ya jadi gugukin ya, kalau mau bikin bayinya itu di spa, jadi harusnya nggak usah mandi dulu, karena kalau mandi dia nanti bakal mandi lagi double, kasihan juga buat babynya. Jadi mending sekalian habis pijet sekalian disampunin kayak gini, langsung dimandiin biar nggak flu juga. Untuk yang bayi pertama kali ya, untuk yang pertama kali kan belum terbiasa gitu buat renang seperti itu. Jadi kesan pertama dia seneng banget, bisa dilihat ya. Iya tuh, happy banget kan. Iya, jadi salah satu manfaat dari swimming baby itu ya, yang pernah aku baca itu dia bisa meningkatkan kepercayaan diri anak, kepercayaan diri bayi gitu, terus melatih saraf motoriknya juga. Nah, sekian video yang bisa saya review. Terima kasih untuk sudah melihat. Silahkan di komen, like, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf kalau dubbingnya agak nyeleneh.